kaham jotono no hai dai se lamsuk piro anta ka se katal blog tabu khungke phongni 10:41 ta moi tongo tugu musi pai lekha mai rok kep sala ko chrai rong simi sari ri kha kai tin to gore puja anga matere ba sak mai rok ma sa ya ba gai sangkai sala ya ko kai chrai rok kan to bor to chrai bor mai se tong mane ba gai chakla be ma mano kai mai sari ri khata kai tabu ko chung tugu pai kha matai bori pai kha matere ma jago to togra thar mari rok anti rok si ge ba am ba gai phunuk liya thei mamang hanai ga tabu to rai ba kha songui jongo song ba kete uisa amuino angko teisa mui bogui nai awang rok rui nai ma barok phinai hingke am ba gai bai ai mo songui jongo angkai songui maya am ba gai matai ma bo phunuk liya hingke nobar simma mara ekdom aram yang nobar tei mane telam tei asuk nobar phayo horo thupuro current rok ring thango do haiban telam khulugui thokai pura aram pura AC phai jongo yang tei go nok katalo khajo thuimai aro mar khain tungu kasang ma jora hangka tung aram thunani hingkai kolma jora hangkai wacha hop amba gai singa aro khai thuya badi dikha hingkai abo saimaliya ulo aro sung se thangka hangkai berke thula jawa no kolma jora kho nok segla kasang jora kha nok segla ya ti haijing la jong hangkai tabu bujbar kha hangkai no phunuk no ko prasad ro ulo bar ba ki hangkai tabu apato tukui pai lai gala khata sum bokhai tukui jong hu phaya ko angkai pha tukui phai ke mama thui jong ko ba amba gai bo basa na si hene phat tukui phai ke hangkai tukui phai ke bo tabu hei saga ramari sidi khebei uri thangmai ri oria karin tarsi yango bel kumon thasi tongno bai juice khaji hino bel ni juice nung mani kahamse tung mani jora thandango gam bagai tabuk obono juice khaigena khwang ngka takai sakala ngka pa janasi be mananya ri kholo brati phubo be manai thuma jaga bokha morok tiro mobile naitere angkai bel ko bel ni juice khanye mani hake tui phai ke amse karen chikri karen thangri dekha oro tei katika ham tei somki sero ne mix khajak sini ta ba sai mi angkam bagai katika hamri kha angkai karen se thang pa kya am bagai ma khailia yakai maternan bagai joto ready ayam mui song kanya ri mangkha mui mon kangkai babu khai lengja kanya mwktrwi thangai jongkha mang bisna mwktrwi thang to joton babu mang wa bai mani ake ma wao seman nike khibis mara hokona anti mar ma khibisir na ma toni semia chini rondok tabu ke matai ro nyai uko ahike thokolo biri kha matai no thokolo mai chanan bagai hike bo mane sarapjani ke tonman pore hingke jongchai man khabin prasad no hingke yango hangkai jong bo matai ri ba kya nei mai je pe kya matai ni prasad bo mai no haipan jong mai je pe kya ka borok mwktrwi thang tong na hari hingke yang mama ko dewal ni omono sukago bai ni sakala mwktrwi thangka ama bo thui jong ka tono lenglai nyai hingke osarai thuya ko ni bagai angka mwktrwi phai ba ma thuya hangkai sarik jora nobar sip khetawa asala jai mama tai jari kraina hangkai khetawa asola jonglayo hi nobar pura thas karam ekdom kanyo aram dodom pura aram nawo mar nobar khai takha ama bo sokpa kya samro sok kaka bo sokpa kya kakari chunjai bungang sim phuno urkha boko kulo ga sokha nobar sip dal muchalayo takha kaksu phai sokpa kya ai ko ai tango lakha nobar pura thas ko phai ko babu chijong phorong jong yang ka bai ka khai charai bai nasuk thango yang ga akta phai nai to kha kalang na phai nai yu no go no ro sakla ko mata ja kuling to ha
mana chano kare hostel hongke video call khailanya kok salai jong laja chabo lujak tau ke bari wa hapai lekha gai dar kha mutai khulnan bagai thana jong i tok te chei jak ha khira de hongke kaise khira khaganya janya gana sinoran khira tui ron nang ta no sungya ho ton de tui jino ko tabo ke horni mai sana han simai khola ke jeng iko tinin chini moi wak bahan kisa tok bahan tini romani ingkai kakha tolia o kha a ingke a miani singke 50 nong sing ko singjan kha ka sala ne kema se tai ingke yang kha bai bai sakala ma se tong layo oro ka jeng kene yangan mama kam tri thangjak ba ama gai aingo muter ma bukha pison sor thangai ne tok tui chanya thango gai baba ka thanglia baba kai oro ko ni mobile lai tok gai jeng tak mai se nya kana hingga maisa ba keno sungbu thusinai hingga tini nan blog hajar dunyo bahai ma tongjo comment khai saba je jotono no hor kaham